Kunstiteos algab kunstniku peas, aga siis selleks, et seda kunstiteost sealt peast välja saada, on vaja mingisugust teadustatud hetke, mingisugust kavatsust, et nii, nüüd ma teen selle kunstiteose. Ja ühtlasi on vaja ka mingi strateegiat, kuidas seda teost siis avalikusele esitada. Kunstiteos lõpeb. No see lõpp on üsna nagu avatud, et see sõltub materiaalsetest ja immateriaalsetest aspektidest, et materiaalne siis selles mõttes, et kunstiteos võib kuluda või sootukski nagu hävida. Nii siis temast saab nagu selline immateriaalne, intellektuaalne vara, et me kunagi ei tea, kuidas see teos avalikusest tagasi kajab ja milliseks tähendus siis kujuneb. Et põhimõtteliselt see kunstiteos ongi nagu lõpmatu protsess.